Atuarfitsialaap atuutsinneqalernera arlalitsigut pitsaaqutitaqarpoq. Soorlu atuartup inuttut ajornartorsiutai sammineqarnerulersimallutik. Uanga nammineq atuartuugallaratta, ilinniartitsisup suliassatsinnik tunioraasuuvoq. Sumut killinnersugut inuttut, sumut killinnersugut apeqqutigineqarneq ajorpoq. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli Sisimiuni ujajaasimanermut tunngasoq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Sisimiuni Brugseneeraq kussangasoq ippassaq imaluunniit Brugseneeraq kussangasumut ippassaq unnukkut angut sakkulisartoq ujajaavoq. Aningaasallu 17.000 koruunit tillillugit. Ujajaasoqarneranik politiit nalunaaqutaq 23.52, tassa unnuap qeqqanut tanneq qulit qaangeraa nalunaarfigineqarput. Ujajaasoq sulisut isertarfiatigut isersimavoq, tassanilu aningaasanik toqqorsivik sulisunut ammaqqoriarlugu 17.000 koruunit tillippai qimaallunilu. Ujajaasoq politiinit suli ujaarineqarpoq. Angutaavoq 175 centimeterit missaanni angissusilik, nukeqarluartoq, qorsorpaluttunik isilik, qernertumik kavajalik, qasertunik Nikenik joggingilik, qernertunillu Nikenik kamippalik. Ujajaanermini aappaluttumik kiinarpaqarpoq. Sisimiormiorpalorraarissumillu nipeqarluni. Ilumoorluartut isigisariaqarput taamatut imaattoq sakkulersorluni qunusaaralunilu imaattoq inoqatinik tillinniassagaanni aammalu aningaasanik kingunivimmi taamatut pissarsiararluni, ilumoorluartut isigisariaqarparput tassa taamaammat aamma tusagassiuutit atorlugit maannakkut paasiniaagut ikiortilersiorlutalu. Qanoq maannakkut saaffigineqartigivisi? Annertunngillat, tassa ullumi ulloqeqqanut radioavisikkoortillugu aallartipparput. Annertunngillat saaffiginnittut maannamut. Tassa aamma taamaammat suli pisariaqartippagut paasissutissat nalunngisaqartoqaruni tassa politeerarluni maani saaffiginnittoqassaaq. Ujajaasoqarneranut atatillugu ilisimasallit Sisimiuni politiinut saaffiginneqquneqarput. Sisimiunili politiit oqarasuaataat ima normoqarpoq: 70 13 22, tassa 70 13 22. Taavalu qulequtarisatsinnut. Meeqqat atuarfiat pillugu oqallinneq suli ingerlavoq. Meeqqat atuarfianni suliffimmik misiliisimasup maannalu ilinniartitsisunngorniarluni ilinniartup atuarfitsialak eqqunneqarmalli suna allannguutaanerpaasimasoq takusinnaalluarpaa, tamannalu pitsaasuusorinarpoq. Atuarfitsialaap siunertaa takulluarsinnaavaa. Atuartoq qitiussooq. Atuartup ilikkartariaasiit assigiinngitsuusarmata ilai tigussaasut atorlugit ilikkartikkuminarnerusarput, ilai atuaannarlutik ilikkarsinnaasarput, ilai eqqarsapalluinnarlutik. Stine Hansenimmi nammineq meeqqat atuarfianni atuarallarnini ima eqqaamavaa. Uanga nammineq atuartuugallaratta, ilinniartitsisup suliassatsinnik tunioraasuuvoq. Sumut killinnersugut inuttut, sumut killinnersugut apeqqutigineqarneq ajorpoq. Atuarfitsialaap atulersinneqannginnerani meeqqat suliakkiinnarneqartarput. Isumasiorneqarneq ajorpugut uagut suna ilikkagassarinerippput. Suna soqutiginerippput isumasiorneqarneq ajorpugut. Aajukua atuakkat ukua suliarissuasi. Maannalu meeqqat qitiulluinnarluni inuttut sapinngisai aallaavigalugit angusarissaartoqarsinnaanera ilinniartitsisunngorniartup upperaa. Pitsaasuuvoq pissutigalugu atuartoq ilikkartinniarutsigu, immaqa atuarniarnerminut ilikkariartornera arriippat. Taava tigussaasut atorlugit ilinniartinniarsarissuarput. Atuarfitsialak eqqunneqarmalli ukiut qulit qaangiussimalereeraluartut, taamaattoq suli aaqqitassaqarpoq. Aaqqitassallu ilagaat suleqatigiinnerunissaq. Atuarfiit arlaqarput nunatsinni angajoqqaani suleqatiserinnikkaluarlutik angajoqqaarpassuit qisuariarneq ajortut. Akisussaaffik angajoqqaaniikkami. Uagut ilinniartitsisut ilikkartinniartussaavarput. Stine Hansenip ilinniartitsisutut aappaagu naammassinissi naatsorsuutigaa. Namminerlu sulileruni ersarivissumik kissaateqarpoq. Atuartitsilerumat nammineq atuartup kajumissuseq pigissagaa ilikkarusussuseq. Qaasuitsup Kommuniani pisortanut akissarsiat ajunngitsorsiassallu aammalu innuttaasunut ikiorsiissutit kukkusumik tunniunneqartarsimapput. Taakkuupput Qaasuitsup Kommuniata kukkunersiuisartuisa ukiuni arlalinngortuni ingerlatsivimmi aningaasatigut aqutsinerliortoqartarneranik isornartorsiortarsimasaat. Tamanna ukiuni arlalinni kingullerni kukkunersiuisut nalunaarusiaanni atoorneqarsinnaavoq. Amigartunik sulisoqarsimaneq aningaasatigut aqutsinerliortarsimanermut pissutaasoq Qaasuitsup Kommuniani borgmesterip Ole Dorphip oqaatigaa. Maannali sulisunik ilinniarsimasunik aningaaserisussanik atorfinitsitsisimallutik ilanngullugu erseqqissaatigalugit. Nunatta avammut tunisai siorna 2014-imi qaffariaateqarput. Taamaalilluni niuernerup oqimaaqatigiissinnerani amigartoorutit ukiut pingasut kingulliit appariartuinnavissimavoq. Avammut tunisat 2014-imi 3 milliarder koruunit missiliorlugit isertitsissutigineqarsimapput, tassa 2013-imiit 2014-imut qaffariaat procentinngorlugu 10 procentiulluni. Nunatta nunanut allanut tunisinerunera avaleraasartuunik qaleralinnillu tunisinerunermit pissuteqarpoq. Tamanna Naatsorsueqqissaartarfimmit saqqummiunneqarpoq. Franskit aningaasat franskillu ilisimasaat atorlugit suliffissaaleqineq annikilliartortinneqassaaq. Tassa franskit nunanut allanut ministeriata tikeraarnerani oqallisigineqartut ilaat. Siullermik silamut tunngasoq, tassa sila pillugu ataatsimeersuarnissami COP21-mi franskit aqutsisuussapput. Aappaattut puisit amiinik EU-mut nioqquteqarneq. Kingullertullu minnerunngitsumillu franskit aningaasaliisartuisa Kalaallit Nunaannut aningaasaliinissaannut kajunngilersitsinissaq. Aningaasaliissusanullu tunngatillugu franskit nunanut allanut ministeriata soqutigilluagaasa ilagaat, soqutigilluagaat tassaavoq takornariaqarneq. Frankrigimi nunanut allanut ministeri nunatsinni pinngortitamut alutorsarpoq. It's a good idea. Takornariarniartunullu nioqqutigineqarsinnaasoq taanna isumaqarpoq. Kalaallit Nunaannut iluaqutaasumik. Tourism is a very good sector because Takornariaqarneq niuerfitsialaavoq inuusuttunik suliffissaqartitsigami. Kalaallit Nunaanniit nunanit allanit aningaasaliisussarsiornissaq pisariaqarpoq. I særdeleshed også, når vi kigger på, at man som land Minnerunngitsumik nunami siuariartorneq taperserniassagaanni taava misissortariaqarparput qanoq iliuuseqarnikkut tamanna angusinnaanerlutigu. Avataaniit aningaasat kisimik pisariaqartinneqanngillat aammali ilisimasaqassuseq. Melted so much ice. Takornariaqarnermullu atatillugu Frankrigimiut immikkut iliuuseqallaqqissuupput. France is Frankrig nunarsuatsinni takornarianit sumit tamaanngaanneersunit ornigarneqarnerpaajuvoq. Frankrigimiittut misilittakkaminnik tapiissuteqarusupput. Franske side udtrykte stor Frankrigimiittut assut soqutiginnipput, Kalaallit Nunaat Frankrigimiittunit ornigarneqarusuttoq takusinnaagamikku. Frankrigimi takornariaqarnermik sullissiviup maanna Frankrigimiittut Kalaallit Nunaannut takornariartarnissaat pilersaarusiorlugu aallartissavaa. It's very important that if you want to Maani takornariaqarneq inerisaavigissagaanni pitsaalluinnartumik neqeroorsinnaaneq pingaaruteqarluinnarpoq. Pinngortitami nuna paarisariaqarpoq aningaasaliisinnaasunullu soqutiginarsarneqartariaqarluni. Frankrigimi qaqqarsuit akornanni timmisartup nakkarnerani ajunaartut eqqaaniarneqarput. Timmisartup nakkarfiata eqqaani ajunaartut ilaqutaasa naasut eqqaaniutaat takuneqarsinnaapput. Timmisartup naalagaata timmisartumik aqutseqataata piaaraluni timmisartoq qaqqamut aportissimasutut pasineqartup misissorneqarnera nanginneqarpoq. Taassuma napparsimasarsimanerata allassimaffii angerlarsimaffianiittut naalagaaffiup unnerluussisuata arsaarinnissutigai. Allerdings wurden Dokumente medizinischen Inhalts sichergestellt. Nalunaarsuiffiit napparsimaneranut tunngasut alittorsimasut. Ila allaat ajunaarneq ullumikkut ataasiinnarmik sioqqullugu nalunaarsukkat ilaatigut nassaarineqarmata. Nappaateqarnini sulisitsisuminut suleqatiminullu isertuunniarsimassagaa ilimagineqarpoq. Sunarpiaq nappaatigisimaneraa nalunaarutigineqanngilaq. Afrikami naalagaaffiit inuttunersaanni innuttaasut aqagu qinersisussaasut nunap avannarpasinnerusortaani akersuuttoqaqattaarpoq. Nunami maannakkut præsidentiusup Goodluck Jonathanip siornatigullu kisermaassilluni naalakkersuisuusimasup Muhammadu Buharip naligiinnerat sillimanartoqarpoq. Islamisiortut pikitsitsiniat Boko Haram akiorniarlugu akersuuttoqartuartoq qinersisoqassaaq. Ukiut arfinillit Boko Haramip pikitsitsinermini inuit tuusintillit toqunnikuuaat. Kingullikkut sakkutuut Nigeriameersut Tchadimeersullu inuit 70 timaat arlallit toqqusaavi kipineqarsimasut nassaaraat. Tuluit Nunaanni aamma qinersisoqalivippoq. Taavanili pissutsit toqqissisimanarneroqaat. Qineqqusaarnerit aallartillugit ministeriunerup konservativineersup David Cameronip unammillertini Labourimeersoq Ed Miliband oqalliseqatigaa. David Cameronip Ed Miliband toqqaannartumik oqalliseqatigerusunngimmagu immikkut oqalliseqatigineqarput. Nunasisut killilersornerunissaannik David Cameronip neriorsuutigisarsimasai ilaatigut oqallissutigineqarput. But you accept you haven't met the promise there. We've not met the commitment that I made. I fully accept that. Neriorsuutigut piviusunngortissimanngilagut, tamanna nassuerutigaara. EU-mut atatillugu Labourimeersut konservativinit akuersaarnerujussuupput. Become a fully fledged member of the EU. I think leaving the EU will be a disaster for our country. EU-mut ilaasortaajunaassagaluarutta nunatsinnut ajornaqutaassaqaaq. Maajip arfineq-aappaanni qinersisoqassaaq. Nunatsinnut pisunut uteqqissaagut. Nuummi Kofoeds Skoleqalernissaa Qanoruumi sammisaqarfeeqqammerparput. Maannakkulli paasinarsivoq atuarfiup ingerlanneqarnissaanut aningaasaliissutit ukiunut pingasunuinnaq naammattut. Taassumalu kingorna nalunarluni qanoq pisoqarumaarnersoq. Nuummi Kofoeds Skoleqalernissaq nutaarsiassatsialattut saqqummiunneqarpoq. Aningaasaateqarfii pingasut ukiuni pingasuni ukiut tamaasa 6 millionit koruuninik aningaasaliissuteqartassapput. Tamatumali kingorna Kommuneqarfik Sermersooq neriuuteqarpoq Namminersorlutik Oqartussat atuarfik tapersersorumaaraat. Oqaatigisinnaanngilara massakkut, nalunngilara Kofoeds Skole Kommuneqarfik Sermersooq qangali suleqatigiinnikuusut, uagut annertunerusumik akuunikuunngilagut, taamaattumik aatsaat akuulernitsigut qanoq innikkut suleqatigiissinnaanerlutik paasisinnaassavarput. Ullumilu silageqisoq Qaqortumi sisoraarluni ujakkaarnermik pissartanngorniunnermi ullut aappassaat ingerlanneqarpoq. Inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaallu angutit arnallu imaluunniit arnat angutillu unammeqattaarput, unammissutigalugu marlukkaarlutik nikittaallutik 1 kilometerimik tamarmik pingasoriarlutik unammeqattaarlutik. Carl Peter Christensen, maannakkut paarlaapput. Isiginnaartut alutorsarput. En, go! Angutit inersimasut inuusuttuaqqallu siulliullutik aallakaapput. Sukkalluinnarput. Kilometeri ataaseq kaajallariarlugu iligiit marluk nikittarput. Kim Larsen aamma Peter Johansen paarlaapput. Pingasoriarlutik taamaaliorput. Taamaasillutik Esbjergimi nummer to-nngorput inuusuttuaqqani. Qasulluinnarlutik apuuttarput. Ippassaq unamminikuugaluaraat aamma taamaassagooq soorunami malunnalaarami suli. Sakkortulaarpoq. 1 kilometer naakkaluarpoq. Kisianni tassa pingasoriarluta massakkut 3 kilometerinngorpoq. Tamaviaaginnaavilluta ingerlavugut sakkortoorujussuusussaavoq, kisianni pauseqalaariarmat tassa sapinngisarput tamaat ingerlaniarsarivugut. Taamak unammeriaaseq aatsaat ukiuni kingullerni atorneqalersimavoq. Stafetti marluugamik, marlukkaarluni taavalu pingasukkaarluni. Maani Kalaallit Nunaanni unammissutsit tallimat, unammersuarnermi ataatsimi unammissutsit arfinilinngussappat sakkortuallaalaassagunarmat taava unammissutsit tallimalertaramik. Taava stafetsi, pingasukkaarluni stafetsi nalinginnaanerugaluarpoq unammersuarneq kingullermi. Angutini inersimasuni NSP Nuuk unammeriaatsimi tassani pissartanngorput, ASP Aasianneersut nummer to-nngortut. Ja, ilimagipajaareerparput, uagut aappara sukkagama aamma. Arnani ASP Aasiaat pissartanngorlutillu nummer to-nngorput. Inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaat, utoqqasaat angiulliit arnat angutillu ullumi unammimmata ujaminnittussarpassuaqarpoq. Angusat aaqqissuisut QSAP Facebookikkut nittartagaani QSAP ullut tamaasa ullumikkumiit saqqummersinneqartalerput. Ivarsimap NSP-minngaanniit. Kikkulli ujaminnannerpaasanersut suli oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Immaqa ASP taakku nalinginnarmik amerlasuunik peqataasitaqartaramik, ujaminnalluartarlutillu taakku tassa illersortussaapput pokalertik, taamaattumik pissanganassaaq taanna pokalitiumiinnarsinnaaneraat. Kikkut taakku unammillersuarsinnaavaat? Tassa ISP-kkut aamma ilimanarsinnaapput. Kisianni aamma hjemmebanertut Qaqortuminngaanneersut aamma pissanganassapput qanoq angusaqarumaarnersaat. Qanoroomilu suleqaterput Jørgen Simonsen Qaqortumi toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Jørgen, maannakkut taava susoqarpami taava? Ja, tassa massakkorluinnaq Sisorartartut Kattuffianni ujakkaarnermut immikkoortortaqarfik ataatsimeersuarpoq. Tassanilu oqaluuserineqartussat ilagaat soorlu peqatigiiffiit Sisorartartut peqatigiiffiini sungiusaasunik siuarsaanissaq. Ataatsimeersuarfissaminngaanniit tassa apersuisissaagaluartut taanna iluatsinngimmat maani aallakaatitsivitsinni uagut tamanna eqqartulaaginnassavarput. Nuummi Sisorartartut Peqatigiiffiani NSP-mi sungiusaasoq Erik Amundsen oqaloqatigilaassavarput. Erik Amundsen, ilissi Nuummi sungiusarneq qanoq ingerlattarpisi? Nuummi massakkut ilaasortagut amerlagamik. Taava sungiusaasut aamma amerlatsinnikuugatta. Agguataarluta pinikuuvugut. Meeqqanut inersimasunullu sungiusaasut. Ukioq naallugu sungiusariartorpisi taamatut? Aasaanera ingerlappallaanngilarput, nammineernerupput. Kisianni tassa ukiaq aallartinnivissoq aallartinnikuuvugut. Taavalu sungiusaasut ima agguataarnikuullutik sungiusaasarnerit massakkut tikillugu. Tassa illit aamma nuna tamakkerlugu unammisartunut sungiusaasuullatsiarnikuuvutit. Massakkut una oqaluuserineqarpoq tassa Sisorartartut Peqatigiiffiini sungiusaasut siuarsarneqarnissaat. Tamanna piviusunngussappat qanoq iliortoqartariaqarpa? Sungiusaarnermut pikkorissaanerit ingerlanneqartuaannapajaarnikuupput. Kisianni aamma tassa suli taakku pitsanngoraluttuinnarput. Okay. Nuummi Sisorartartut Peqatigiiffiani NSP-mi sungiusaasoq Erik Amundsen, qujanaq piffissaqarfigilaaratsigu. Qujanaq ilissilu. Sulilu timersornermiiginnarallassaagut, kisianni allaanerulaartumik tassa ukioq manna 27-issaanik Avannaata Qimussersua arfininngorpat 28. marts Qeqertarsuarmi ingerlanneqartussaavoq. Sukkaniuffissarlu silarsuup eqqullattaaraluaraa sukkaniunnissamut aaqqissuussut piareersimanerarput. Suu, tassa ilumoorputit ippassaq ingerlaniunneq ingerlatinngitsoornikuuarput sila apussuarmik pissuteqarluta. Taava massakkut piareerparput meeqqanut sukkaniuteerartut taakku piareerput. Arfininngorpallu pisussat tamarmik aamma isumannaareerput. Aaqqissuutassat tamarmik qulakkeereerput. Suna tamarmi piareeqqavoq, ulloq taanna silarsuup takutikkumaarpaa atortinneqassanerlugu. Tassa apisimagaluarnera arlaatigut apeqqutaatinneqanngilaq. Suu, qamussuarsorneq taanna, qamussuarnik ingerlaarfigineqareerpoq aamma ingerlaarfigineqaqqissooq. Aamma Sisimiuninngaanniit tikittussat pissangassutigineqarnikuupput. Qanoq taakkua ingerlappat? Sisimiormiut ippassaq tikinnikuupput. Tassa ullumikkut naatsorsuutigivaa qimussernissaartik. Aamma ernumanngillat allaat piffissaqaqalutik oqalupput. Sisamanngormallu meeqqat sukkaniukkamik ima inissitsiterput. Avannaata Qimussersuaraani nummer etiuvoq Nick Nielsen, Qeqertaminngaanneersoq, nummer tojuvoq Aqqalu Pavia Broberg, Qeqertarsuarmeersoq, nummer treuvoq Anton Geisler, Qeqertarsuarmeersoq, nummer fireuvoq Salik Broberg, Qeqertarsuarmeersoq. Normu femiuvoq Frederik Jensen, Saqqameersoq. Normu seksiuvoq Peter Frederik Broberg, Saqqameersoq. Normu syviuvoq Otto Mølgaard, Qeqertarsuarmeersoq. Taava normu ottaalluni Aqqaluk Jensen Heilmann, Qeqertarsuarmeersoq. Taava normu niat kingullerlu aniinnartariaqarsimavoq tassalu Nukannguaq Lukassen. Normu etsinngorsimasoq tassaasorlu Qeqertarmioq atorsimallugit 40 minutsit 37 sekundillu Nikki Nielsen. Aqagu nalunaaqutaq ullup qeqqaniit sukkanniunneq aallartinneqarpat Arfivik TV-p KNR suleqatigalugu raatiukkut toqqaannartumik malinnaaffigiumaarpaat. Sapaatip akunnera soorlu aasiit suliallaannakasillartoq, taamaalillunilu tallimanngornerujukataqarluni. Taavalu aasiit ilaqutariinnut aallakaatitassiaq unamminertalik tallimanngorpat, imaluunniit tallimanngorneq unnuppaat maani isiginnaartut nammineerlutik videoliaat nipilersorneq isiginnaartunullu unammisitsinerit tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Taannali aallartitsinnagu pisarneq malillugu sapaatip akunnerata naaneranut silamut ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Unnussiorluarisi sapaatip akunnera naalluarisiuk. Usi, aqagumiit aasaanera nalunaaqutaq atutilissaaq, taamaalillunilu eqqaamasassatta pingaaruteqarluinnartut ilaat taannaavoq, tassa aqagu unnukkut nalunaaqutaq 10-nngorpat akunnernit ataatsimik siuartissaaq 11-nngortillugu, Illoqqortoormiunilu nalunaaqutaq unnuap qeqqarpat nalunaaqutaq ataasinngortinneqassaaq. Siuartinnissaa tamatta eqqaamalaarniarisiuk, tamanna pingaaruteqarmat. Unnussiorluarisi.